Kiamzhe ngudze, kiamzhe ni nangpe chulu ki zawa pe ke chenpo shikin. Kiamzhe cheba ni sangye tang chu kintu de kuncho sumla hi che che ne, teta la gyabsu zhuwa la ser. Nangpa sang keba himi ni, kiamzhe yume la to yu. Kiamzhe me na, nangpa sang keba chulu ki, langlen she nam nyamlen che mituba ma se, nangpa sang keba yang chatubgi me. Gyab yu kuncho sum. Sangye kuncho ni nyomonso kyun tsangma pangwa tang chanchu ki semso yunde tsangma yukin ki gibu shila selyo re. Kongki nganso la yang tabe lamdu nangi yore. Pena memba tabu re. Chö kuncho ni sangye ki songbe chö la kogwe. Bini nganso tu ngele tabe lam tang tab yang tabe sheki. Pena men tabu re. Kindu kuncho. Sangye ki kaan suwa nam nyamlen che ne nyomo meba sugen ki wako namla ser. Pena neyo tabu she. Kiamzhe pinyu. Kiamzhe pinyu ni kiamzhe yu na nangba sang keba chagi yu re. Tikwa pong tuba ma se nimde tsube nang tu yang rang la kiam. Yang na rokpa chegen shik yu sam yong tu gyun tu kirkyang himbe tsuwa yongi ma re. Kiamzhe che na mi tang tuanzhe soki nyoba che tuki ma re. Kewa chimar, nge son ki tungen le tar ne sangye ki koban tobe nuba yu.